a soch ma ha gragat the rod is féidir annachhuid, is féidir gachrod í ana van áí of aber. What is jealous? Néill an éire gaelach, an náisiún gaelach, bainteach. Agus níacham is riamh sin mar chinál is dom hain. Chonig be wad ní smó mar chinál rud persanta. Hí annachrád is an méid annachrá gomsa leis den méilen aber agus sinne mar a hálig. Sa seaní mar isteachsrád má higgin tú leat mé. Chosig mé ag fáil na Gaeilge sna hochtúdaí agus an duine is óige thug muoide í trí Gaeilge. Just hit mé an rá leis an teanga. I mean, focail mar like losan crumclean for I was just bowled over by it. Carrick? Proinsias. Bhí baid ag má athair an Gaeilge cé nach raibh mór an aige. Nuair ág mé scoil de thua mé ag gobar CIE agus tuairt má athair nom náháin. Ní adar bhfuil cum an Gaeilge CIE. So the scrí mé litir chun féchant raibh. Agus in san agran céine hí Seosaf the scrí sé chun hir raibh simig daine cuiste ar cum an Gaeilge a bhanan de lééis sé ar an sin agus de bhaní mar an cum an Gaeilge. So sin de fós mar néidir chuig a cúig ach bhí mar leartas Gaeilge adring hain an tamar fáil an sin. So nuair a tháinig na páistí an sin de cinenne mar gur thóga mar ríomh na Gaeilge. Tá Gaeilge ach ar an seisireach agus tá Gaeilge ag an grandchildren go léir. Nuair chuin na páistí amach ut tráid, is béarla bhíag, chuile fáiste agus bheith sé ceapháil, is cinál, is príc. Beidir an páiste sa cin cinál teangatá leabhartaige ag a báiste. Tá an struchtúr ar fad dírithe ar hanga an bhéarla. Agus tá tú mar bheith fá díanúir a cint nach tá cinál mí nádortha. Mé hís an óstáin hís léhí si éonlín déag agus fi mi sé kaint an Gaeilge léhí agus isise lom agus thug na fiismóir a fi dar agus bhí siit na gúnsaí a báistí rá why can't you speak Irish like Simon? Agus dúnsaigh na páistí í trééis sé sin bhí si thosaigh si kaint am méile. Ba córdam leanúnt a raig ach stop mé. Níl éon chunsteach fin spéran, í thugus éon seán éon chun má bhíad rán necha iad, aber nach éine có. Níl éine a chuige sais an nuair go canna hebh built bá dhéanamh san hiigidir, agus hiigidir cad a bhí caiiltear go féin. Tuisc ná dhéanaidir an rud aber. Hiigidir greibhar ag an caiilte, agus iad sás an san grámar na láirte squéirean dótha aber. Nuair a fós tú bhí ort éirí as, is an stát ar bhí agus gacáint. Bhí ar na mná éirí as. Dáire sé sin, ach sin mar a bhí sé an tam sin. Sin is na seachtúdaí. Níor fiú tada mé, na mrá, bhí mi se cos le ach dan eile. Bhí éiad an danarm fi mi sé sáileag tuair darad an na páistí. Bhí fanarm sa bheith ar na rangan a freisin. So bhí si Jackar. Ní higann siad níl éon tuiscint ar sin agus is má son aber tílíonn sé sin go bhfuil an sé chotháirithe go bhfuil úna ar son go raibh le héidirrad a tarlúint. Mar a chéile le páid, bheith fearr ar páid amháin, agus ben ar fáid eile. I dtíarna an job ceanna céine. Bhí an bearna sin
I méid dún tamar fad. Tá tá siomh cho mór I bhábhar na bhar aber sochas I bhábhar na bán. Ní cím éon defriúcht struchtúra a techt an rud in éair. Ní chím ein difriocht structúrtha ag teachtar an rud in ein chur. Níl se go dún sa bhí sé. Nach mrá doctorí ar fad an isbeagnach, ar mór am rá nuair a bhí muid na frosa níos. Cé go bhfuil ná ann cá bhfuil an difriocht structúrtha. Níl si ann aber. An bhfuil. Tá anna bhrúnis an dáchráid go hút lotha. Bhín rithis rásas dul trí chéile gcónaí an aber brú. You're mad, woman. Is fóne atá sé seileh ghlacha ar a méide tá agin bhí láthir agus cur leis agus measam go mimid go tíirí ag cosint na Gaeilge. Tá sí beos am reachtant aber agus tá tú féin beos am reachtant aber fadas a hanú ag fálam aber. Ceapan ggóil níos mó Gaeilge leisint ar na sráidena an seo an inis na mar a bhí. Tá Gael an bra ábhar ceád suas le gachsáis rud agus focail íomhne a chuma atá I Ríonach den nua heicnólíocht agus eile. Tá reinta na daoine hágan agus teach sa tír ar fáil an Gaeilge. Nach bhfuil. Ma leanúin tú leo agus tuairt grád an teanga dóibh agus á dúirt a deagháil le gnéithe eile don chultúr beidir atá tainmhach. Chorach sé éonhairt, tasíonn siad a chuir aithne ar a cháirde agus ar beidir imachtaí atá tainmhach ó híomh na Gaeilge agus ioncainn siad. Tá anna ástrom go nimmer a le héad. Anna hásta mar tá Gaeilge is ag me níanacha agus ag mo chár leanaí. Tá anna hásta leis a féchann siar mo héal aber sin ceannas nó dí a dhéana scoil céad sin géad sásta leis aber dhéanamar an iireachtas mó a béidir linn dhéanamh aber ag an am agus sinna le testáiltó éine aber d'íthe léanamh.